Хожабек, Нурбек, НК Москва. Қызыл ұрчан малғанның бүріш бөгіндігі үшін оғыз әке ескерті. Қызыл ұрчан балбандың бұрыш бөгіндігі үшін екінші ескерту бір ұпай көп ұрчан балбанға. Ей купай го курчан баланга. Thank you.
Уақыт. 3-0 есебінде жеңіске Қожабек Нұрбек жетісті. Қошан мен үшін салмақты жеңісші ол атады. Қангушой күреші әл аралық мәлдеш болу отыд. Жақынқы қошына мамлекеттер өз көлді, Өзбекистан, Тазикистан жақшы өт отыд. Мұндай бұл бұлчу, бұл өзгөчі ол отыд, жылдан жылға жақшы өнігілер болу отыд. Құдайым бұйырса ұшыл денгелімен кете тұрған болса, дүниелік мәлдештерге шығат деген үміті өз бар. Дүниелік көшмендерде де болу отыд, ең жақшы бардығы келген өлкөлөрдүн бардығы ушул спортубузду тандап жактырып күрөшүп атат, жакшы болуп атат буюрса. Финалга Чалабаев Чыңгыз Кыргызстандын балбаны, буда көп жолку чемпион, международный турнирлерде байгелүү орундарды ээлеп жүргөн балан. Ага чейинки 4 бала менен күрөштүм, 4-4 эш өткөрдүм. Алар да Кыргызстан балбандары, бардыгы үчтүү балбандар болчу. Кудайдан буйруп ийгиликтүү утуп чыктым бардыгын. Быйыл коңшу мамлекеттер келип кичине кызыктуураак да болду. Өзүбүз менен өзүбүз күрөштүк. Азыр коңшу мамлекеттер да уже күрөшүп үйрөнүп калыштыр. Булар да уже 3-финалга чейин чыгып 2-орундарды алганга жетишип атат.